Jo. Servus. Do bin ich mol widder, hab ich do. Obacht, grad noch ääni geraacht. Grad noch ääni geplotzt, wart mol. Grad noch ääni geplotzt, wart mol. Ich, Katz, Obacht. Grad mol widder bei de Hiehner. Wie viel Uhr? Oh, 8 schun. Schun 8, oh Jesus. Schun 8, Obacht. Viertel 9. Wart mol, ich hab se grad vorhin nei gehockt, die Hiehner, vor so ener halwe Stund. Weil's brutal gschitt hot, uf emol widder. Hab ich se widder nei gesetzt, die Hiehner, Obacht. Sin se grad noch do drin, sin se grad im Hiehnerstall. Do hab ich se grad nei gesetzt. Obacht, passen uf. Passen uf, Obacht, do hab ich denne noch Licht gemacht, bissel, do sin se, do Hiehner, die Hiehner, Obacht. Do sin se, die Hiehner. So, ich nochmol grad des Video von de Hiehner, Obacht. Ich hab se jetzt vorhin nei gesetzt, weil's so brutal gschitt. Un weil mer hän se vorhin noch im Garte rumlaafe ghabt, do hot's uf emol agefange zu schitte. Un dann hab ich se all ins Gehege nei buxiert, ins Ausgehege. Un hab, jo, un hab se glei nei gehockt in de Hiehnerstall. Hab denne noch bissel Licht gemacht do, do fressen se grad noch bissel, de Gockel do. Frisst do grad noch de Gockel, des sin die Hiehner. Ja, denne geht's gut so weit. Sin die drei Zwergsundheimer do, sehn er's do? Die drei Sundheimer, die drei Zwergsundheimer do. Ja, de Gockel, der kräht widder, de Gockel, also der hot jo, weiß net, ob ich's berichtet hab, der hot vor ener Woch do widder agefange mit em Krähe, do frisst er grad noch bissel, de Gockel. Un jo, denne geht's gut so weit, die. Un, awwer der kräht jetzt ach widder kräftig, ja, also des is jetzt zum Glick, also seit der Woch jetzt, oder seit letscht Woch kräht er, also vor 2 Woche hot er widder agefange mit em Krähe. Guck mol, Obacht, pass uf, pass uf. Ich hab do grad so Stroh, Obacht. Jetzt mache mer do, Obacht, mol bissel, also ne, Hai, meen ich, Hai. Guck, ja, guck, guck, wie neugierig der is, de Gockel. Gockel, guck mol, guck mol, guck mol. Siehsch des? Guck mol. Tristan, hm? Do is er. Gell, Meister? Jo, Meister. Jetzt, ah, der will grad net, egal. Denne geht's gut so weit, Hiehner, oh, des seh ich grad, oh. Denne fascht kee Wasser mehr, awwer des sollen se mol noch saufe, des sollen se mol noch saufe, des mach ich denne morje frisch. Wie gesagt, Gockel, der kräht widder, also widder kräftig, ja, also so wie immer. Awwer denne geht's gut so weit, Hiehner. Paar hän noch bissel de Schnuppe, awwer des hab ich gut im Griff. So weit. Jo. Ah, do is er jo. Gockel. Jo, ich hab se vorhin nei gesetzt, weil's brutal gschitt hot. Un wie gesagt, mer hän se heit ach im, oh, oh, Obacht, oh. Oh, Gockel. Hey, Tristan. Ah, ne. Ah, der hot grad do e bissel Stroh do am Aach hänge ghat. Ah, do sin do die drei Sundheimer do, die drei Zwergsundheimer. Denne geht's gut, ah, jetzt frisst er do. Ey, du Dummkopp. Pass, Obacht. Ah, jetzt frisst er do Stroh, der bleede Hund. Net, dass er halt do nimmi. Wart mol, ich muss mol. Komm mol her. Ah, der will net, ah. Kurwa. Jetzt frisst er do. Alter, is der bleed. Guck mol, guck mol, do werd er widder aggressiv. In letschter Zeit is er, muss mer uffpasse. Do pickt er do die Zwergsundheimer do, do, siehsch? Do, siehsch? Upp. Do pickt er se do, die drei Kleine do, die Zwergsundheimer, gell? Jo. Ja, die Hund grad net, des is grad bissel uffgeregt. Oh, fress mol noch bissel. Wo is er? De Gockel? Do hinne is er. Gockel. Du kleiner Gatsch. Oh, denne geht's gut so weit hinne. Jo. Wie gesagt, ich weiß net, ob ich's schon erwähnt hab. Gockel. Wart emol. E bissel, dass er kommt. Komm her, geh her, komm. Komm her, Gockel. Gockel. Guck mol, do kommt er. Tristan, komm. Ja, was, do is Futter. Tristan. Oh, do is noch e Zwergsundheimer. Hey, geht's gut so weit. Ah, do is er jo. Hey, du kleiner Tristan, hä? Du kleiner Tristan, do is er. Un jetzt hot er grad gschisse. Egal. Do hän die doch genug Futter, wart emol. Un prüfe. Ah jo, des langt, ah jo. Ja, do kommt er. Gockel. Oh, do seh ich grad, oh. Auf, du Dummkopp, komm doch her. Oh, Scheiße, mein Geldbeutel. Oh, mein Geldbeutel. Obacht, uffpasse. Ah, do kommt er. Wie, Gockel? Hä? Gockel. Hm, du Dummkopp. Komm her. Ja, die sin halt grad noch gfresse do. Wart mol, ich glaab, der will jetzt uff die Stang nuffgeh. Geh nuff, hä? Du Dummkopp. Komm doch her, brauchsch kee Angscht hawwe. Hä? Jo, geh nuff. Zu deine Hiener, hm? Zu deine Hiener. Ja, do sin se, die Hiener, denne geht's gut so weit. Paar hän immer noch de Schnuppe, also, un do des Sundheimer un des Große un noch e Seidehuhn noch un Amrock noch, awwer des geht so weit. Wie, Gockel? Ja, Gockel. Ja, ich hab se vorhin nei gsetzt un, ah, do, oh, do seh ich grad, oh, die hän fascht kee Wasser mehr. Awwer egal, des langt noch fer heit. Des langt noch. Ich mach jetzt mol s Licht aus. Ich hab se vorhin nei gsetzt. Hab denne noch Licht gemacht, dass se halt noch net ganz im Dunkle do hocken, do hän se noch gfresse do. Awwer do Futter muss ich jetzt, ich gucke mol, wie viel hämmer do noch drin. Vum Futter, alle. Des langt noch, awwer des kummt jo eh, iwwer Nacht kummt's eh raus. Des kenne mer mol rausstelle jetzt schun. Des langt, do hän se's eh gfresse. De Gockel, der frisst jetzt ach seit neischtem do aus em Futtertrog, weil der hot nie gfresse, 's waren immer nur die Hiener. Awwer seit zwei, drei Dag, wo er jetzt ach owends immer frisst. Noch de Gockel, hm? Ich hab eh gelese, des is eh besser, wenn die owends noch fressen oder noch fresse kennen, weil dann, weescht, dann is de Kropf nämlich voll, de Kropf, ne? Oder is es? Jetzt zeig's Sundheimer, wie? Du Sundheimer! Oh, wacht, pass uff. Willsch du jetzt ernsthaft do nufffliege? Bisch doch bleed. Du bisch doch e bleedes Viech, hä? Ah, bisch doch e bleedes Viech, pass uff. Ah, egal. Ja, ich geh mol naus. Oh, wacht, pass uff. Des Futter naus, weil des langt, des hän se jetzt, die hocken jetzt schun seit enere Stund im Hienerstall. Do hän se sich jetzt schun alles voll gekahlt, do hän se widder alles voll gekahlt. Die sin jetzt eh schun satt. Gockel. Ja, wie gsaat, weil ich so eh gelese hab, dass es besser is, wenn se owends fressen, weil dann is halt de Kropf halt voll, weescht? Do sin se ruhiger owends uff de Stang. Guck mol do. Guck mol, do is schun eens un pennt. Guck mol, do is schun e Sundheimer un pennt. Sundheimer! Komm mol. Ah, guck mol, do is des Große. Wie? Du Viech. Ah, des fangt jetzt ach widder an mit Eierleche. Des lecht ach schun Eier. Des Große. Sundheimer, des Große. Des fangt seit ere Woch oder was jetzt, wo's widder afangt. Oder, weiß net, also des lecht widder Eier. Do is doch eens. Zwerg-Sundheimer, wie? Ach so, wenn se so im Stall sin, wenn se uff de Stang sin, die Klenne do. Die Zwerg-Sundheimer, do sin se zahm, do kannsch se ach nemme un alles. Awwer wenn se draus rumrenne, im Außegehege oder im Garde, weil mer hän se heit noch im Garde renne gehabt, do kannsch se net nemme, do sin se, do renne se fort, mer weiß wie, awwer do, guck, do, wenn im Hienerstall. Also wenn se uff de Stang hocken, so wie des jetzt grad, do kannsch se nemme un alles. Awwer jetzt so in dem Fall jetzt so unne, un do die annere zwee jetzt, wenn ich do jetzt hiegeh tät, oh wacht, wenn ich jetzt do hiegeh tät, oh wacht, do siehscht, do hän se noch bissel Angscht, do renne se rum. Awwer wenn se jetzt so wie des uff de Stang sitzt, do, also wenn se noch wach is, weescht, dann guck mol, do sin se ruhig dann, die Zwerg-Sundheimer. Hm? Ja. Ich hab gelese, die sin ach, ja, wie? Die sin, guck mol, des Große. Hm, wie du? Großes. Guck mol, die Feddere, die sin widder schää nochgewachse bei dem. Un des lecht jetzt ach widder Eier, des hot jetzt ach widder agefange mit Eierleche. Der macht jeden Tag widder e Ei, gell? Hoscht widder agefange, gell? Hm? Jo. Ja, des is ach noch bissel verkällt, awwer hot ach noch bissel Schnuppe, awwer es geht langsam widder, siehscht du, heerscht's. Awwer jo. Guck mol doch, des pennt schun ei. Jo, wie? Du Klennes. Hm? Du Sundheimer. Oh, wacht, wenn die do sin, oh, wacht, ich kann's eich mol zeige, wie zahm die dann sin. Oh, wacht, wenn se im Hienerstall hocke sin. Oh, wacht, guck mol, du kannsch äfach so geh un kannsch so uff die Hand hocke, guck. Do mache se, renne se net fort. Ja. Guck mol. Awwer des is nur eens vun denne drei Sundheimer. Jo, guck mol, wie süß. Wie? Hm? Komm, geh widder uff die Stang druff. Jo. Ah, do is noch eens. Oh, wacht, des will grad uff die Stang geh. Ich geh mol e bissel weg. Des sin die annere zwee. Des sin die annere zwee. Des sin die annere zwee. Jo, hä? Wasser? Na, des langt noch. Solle se erscht mol leer saufe. Dann kriege se morje widder. Un do, des is grad noch e bissel uffgeregt. Do geht's nuff. Ja, ich hab jetzt denne noch 's Futter raus, weil die hän ewe noch gfresse. Ich hab eh gelese, des is eh viel, wie du Zwerg-Sundheimer, hm? Ich hab eh gelese, des is eh fer die Hiener besser, wenn die owends was zu fresse kriegen, weil, weescht, dann is nämlich de Kropf nämlich voll un dann sin se ach ruhiger, weescht, owends. Also uff de Stang un alles. Sin se ruhiger un sin net so uffgedreht. Des hab ich nämlich gemerkt. Ich hab nämlich owends immer s Futter schun rausgestellt owends, dass se nix mehr kriegen. Awwer do waren se so uffgedreht dann owends un so aktiv. Do hab ich gedenkt, hopp, des hot keen Wert. Un jetzt seit enere Woch loss ich s Futter immer noch drin stehe im Hienerstall un do fressen se nämlich noch immer owends dann. Dann loss ich s Licht noch a, bis se gfresse hen, so wie jetzt grad. Un dann tu ich s Futter rausstelle. Ich hab's grad ewe rausgestellt. Weil des merksch ach, siehsch, jetzt sin se ach viel ruhiger. Des hab ich nämlich ach gelese. Des is besser, wenn die owends noch was kriegen, weil de Kropf dann gfüllt is, dann sin se ach ruhiger. Jo. Ja, des is normal jetzt grad do. Awwer, siehsch, guck mol, des is zahm do. Awwer des is nur im Stall, wo ma se nemme kann, wenn die annere zwee do, wenn die draus sin. Do hosch kee Chance, do kannsch se net nemme, do kummen se net. Awwer wenn se so wie jetzt im Stall sin, do, des eene, guck mol. Do, guck mol, wie sich des streichle losst. Wie zahm des is, guck mol. Hm? Jo. Du Klennes. Un jo, des sin die Seidehiener. Ah, ich hab grad gesehe, eens vun denne weiße Seidehiener hot anscheinend en, oh, was is dann? Ich weeß net, welches des is. Ich glaab, des do. Wo de Kopp do, wo do liegt do newe dem Seidehuhn do, des hot, jo, was is dann? Bleedes Viech. Des hot en Kreuzschnawwel. Also do, weescht, de Schnawwel is so en Kreizschnawwel, weescht. Awwer des is, ich hab geguckt, also des is jo, wenn die schluppen, kann sei, dass die als Küke des schun hen, weescht. Also des kann net äfach so kumme, des is schun quasi vum Schlupf, glaab ich. Is mer noch nie uffgefalle, awwer heit is mer's uffgefalle. Awwer hopp, is doch egal, awwer des frisst. Solang's frisst, is scheißegal. Hab ich halt jetzt debei, wo bissel Seidehuhn, wo en Kreuzschnawwel hot. Hm? Jo. Jo. Ah. Jo, des sin se, die annere zwee. Die annere zwee. Ich weeß net, schlofen die jetzt unne, oder? Oh, egal, sollen se schlofe, wo se welle. Do is de Gockel. Jo, wie gesaat, denne geht's gut. Gockel! Ja, ah ja, der kräht jetzt ach widder gscheit. Also, oh, was is dann, hä? Des niest noch bissel rum do. Des Amrock do, wie? Hm? Jo, was is dann? Hm? Awwer ich tu denne jeden Dag ins Wasser noch, also draus ins Wasser. Im Ausgehege ins Wasser tu ich denne noch jeden Dag so Zwiwwel nei mache. Un guck mol, des is ach nimmi so aggressiv. Weil normal pickt es em un ich hab's em beigebrocht, wenn's mich picke will, dann tu ich immer so mache. So, un dann mach ich immer, sag ich, mach ich so, dass mich net picke kann un dann, guck, dann is es komplett entspannt un pickt ach net. Weil wenn ma einfach so hiegeht un so macht, dann pickt's. Un deshalb mach ich vorher immer so bei dem Amrock un so un dann, guck, dann kann ma's streichle. Gockel, hm? Du Klenner. Jo. Ah, de Tristan, dem sei Krähe, ich weeß net, ob ich's berichtet hab. Also er kräht widder, awwer vor enere Woch war's noch e bissel, na ja, hopp, war's noch kaum zu heere, awwer mittlerweile kräht er ach widder komplett normal, also ach bis richtig laut jetzt widder. Also es hot was gholfe. Also jetzt is widder alles beim Alte. Zum Glick, gell? Zum Glick, Tristan, gell? Zum Glick. Oh, was mit dir los? Hopp, des war's mol widder. Bis morje, ihr Hiener. Ah, do hen se noch, ah, bissel Wasser hen se noch, awwer des mache mer denne morje frisch. Die annere zwee, keine Ahnung, die wolle wahrscheinlich grad unne penne. Egal. Sollen se penne, wo se wolle. Hopp. Hauptsach, se sin alle do. Hopp, alle, des war's mol widder. Do is Futter, do hab ich's grad rausgestellt noch. Hopp, bis morje, ihr Hiener. Ihr Hiener. Ah ja, un do hab ich denne noch, was is dann des, Rheinfarn oder was, wo ich den nei gehängt hab, weil, welche, ach Gott, weil se halt so verkällt waren, weescht. Un do hab ich denne noch Tee, also so alles do. Awwer der is schun verderrt. Guck mol, wie der schun aussieht. Den kannsch, ah, des bringt nix mehr, den kannsch raus. Also wegem Geruch halt, weescht, hab ich den nei gehängt. Also die picken net dra rum. Ich weeß net. Ich hab en einfach mol wegem Geruch nei gehängt, weil halt, jo. Awwer der is schun eh verderrt, den mach ich morje raus. Ich hab ach heit, hab ich ach mol widder die Stange sauber gemacht, die Stange. Hm? Ja, die Stange. Ja. Ah ja, do, Sundheimer, des Große, des lecht ach widder Eier. Also, do hämmer jetzt so jeden Tag e Ei. Hopp, gehn, wolle ner net uff die Stang gehe, jetzt annere zwee, hm? Un do wolle ner liewer do unne schlofe. Hm? Normal gehn die immer uff die Stange druff, awwer ich weiß net, egal. Oh. Wart emol, ich wart emol ab, ich glaab, des, pass uff, ich glaab, des will grad nuff geh. Geh doch nuff. Oh, kä Ahnung, also es is immer so, do hockt immer eens uff de Stang un die annere laafe noch unne rum, awwer dann owends, wenn ma guckt, irgendwann hocke se owwe. Jo, hopp, des war's mol widder. Also denne geht's soweit gut, de Hiener do. Do, e Orpington-Hinkel, des do, des hot e bissel, hab ich gesehn, do im Aach, wo's e bissel, wie viel Akku hämmer? Oh, noch 3 Prozent Akku. Ja, wo's halt e bissel rum, wo's halt e bissel s Aach zugemacht hot, do hab ich mol Aachetroppe gewwe heit. Awwer es geht widder. Hopp, des war's mol widder. Oh, ich hab nimmi viel Akku. Hopp, ich hoff, es hot eich gfalle, denne geht's gut so weit, de Hiener. Un jo, ich hab's grad nei gesetzt. Hopp, alle. Bis zum nächschte Mol. Oh, mein Akku is glei leer. Mach ma zu, de Hienerstall. So, hopp. Do Futter hab ich grad vorhin rausgestellt, do hän se noch vorhin gfresse, weil's hot gschitt. Ma weiß widder, hab ich se glei nei gesetzt un do hän se noch e bissel gfresse do. Jo, hopp, denne geht's halt gut, ne? Hopp, servus. Bis zum nächschte Mol.